tanpa pilih kasih. Nyanggakeun puja kadat nu maha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala, nu nyaahna tanpa diwilah-wilah. Sholawat oge salam sapapaosna dilimpah curahkeun kaharibaan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, oge ka kulawargi sareng para sahabatna, terutami ka para pengikut-pengikutna. Wabil khusus urang usami kempel hempak merbayaksa di tempat nu mulia ieu. Mudah-mudahan kenging syafaat mantena. Nu dipihormat pangatur waktu Panata Chandra, sajumlah panitia penyelenggara nu parantos nguras waktu kali hartana demi terselenggara ieu acara. Muga-muga janten amal soleh. Hadratal mukarromin, guru-guru simkuring, para kiai, para asatid wal asatidah, doakeun kusadaya muga-muga panjang yuswana, sehat wal afiat, dipaparin tambih manfaat ilmuna sareng barokah. Teu hilap nu dibanggakeun ku urang sadayana Bapak Camat Kepala Wilayah Kecamatan Panimbang. Muga-muga ingetin keneh ka kuring, damun ingetin masugan we namahan ongkos panitia. Sami sareng sadaya stafna, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, sadaya jajaranana, Bapak Kepala Desa sareng sadaya reng-renganana, Bapak RW, Bapak-bapak RT, tokoh masyarakat, sepuh anom, istri pamegat tinu caket tinu tebi, muga-muga kenging magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Bagian ingin lagi ngomong Sunda ki bagian ana wong Sunda, ana wong wis bodo amat. Jawab bae ta? Di irian baik. Melalui peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita laksanakan pada malam hari ini, dengan penuh harapan kepada Allah, mudah-mudahan segala yang telah kita korbankan di dunia digantikan dengan berlipat ganda, dan di akhirat menjadikan sebuah jaminan agar kita selamat dari panasnya api neraka. Di dalam kitab I'anatul Talibin juz ketiga berkata Syekh Hasan Bisri, beliau mengatakan, jika Allah memberikan rizki kepadaku dengan emas sebesar gunung Uhud, maka akan aku berikan kepada orang yang membaca maulid Nabi. Saya ulangi, Syekh Hasan Bisri berkata, jika Allah menganugerahkan harta dengan emas sebesar gunung Uhud kepadaku, niscaya akan aku berikan itu emas kepada orang yang membaca maulid Nabi. Mengapa demikian? Karena dengan membaca maulid Nabi suatu pembuktian bahwa kita cinta kepada Rasulullah. Sungguh kita tidak akan ada di bumi ini, langit tidak akan Allah ciptakan, bumi tidak akan Allah ciptakan, laulaka lamma khalaqtul aflak. Jika Allah tidak menciptakan nur Nabi Muhammad, maka Allah tidak akan menciptakan alam semesta. Sallu ala Nabi Muhammad. Salli wasallim semangat, ulangi. Kurang semangat kok muludan beyek amat. Ulangi, salli wasallim iman ala mada, salli wasallim iman ala mada, wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi
Pinter tembak pinter ya. Eman eta eman temen wong sugi ora sembayang. Eman eta eman temen wong sugi ora sembayang. Terus Abu Bakar sugi tetep lakon sembayang. Nabi Sulaiman sugi tapi tetep bae sembayang. Sholli wa sallim Sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Eman temen wong ganteng ibadah. Eman eta eman temen wong ganteng ora ibadah. Nabi Yusuf ganteng tetep lakon ibadah. Nabi Yusuf ganteng tapi tetep lakon ibadah. Yo sholli wa sallim penceramah mah kudu pinter, yang disampaikan sedikit tapi waktunya panjang. Soalnya wis mangan mau, lamun ceramah yang ora dawa-dawa ya isin, wis kentok kena iwak, kentok kena bakar entok, dari panitia iwak maludes, ceramah masa telat pisan deh. Terus laulaka lamma khalaqtul. Syekh Hasan Bisri mengatakan demikian karena bentuk syukurnya kepada Allah atas dilahirkannya Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka sewajarnya orang kampung apa ini? Kampung Baru, Tanjung Baru, bengen ngane remeng-remeng je. Sekian mah Tanjung. Sewajarnya orang sini merayakan Maulid Nabi dengan meriah. Sewa sound system, siapin tenda, undang pacamat, datangkan kiai, kumpulkan para ustadz, undang jamaah dari mana-mana. Untuk apa? Bukan untuk ria, tapi membuktikan kecintaannya atas lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini adalah bentuk aplikasi kita, bentuk penerjemahan hati yang rindu kepada Nabi, ingin bertemu Nabi, ingin mendapatkan syafaatnya. Maka apapun yang kita mampu dicurahkan semuanya demi kecintaan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi. Ulang tahun anak bayi larang-larang, niup lilin segala lain. Lamun ulang tahun anak ini macamnya panjang umurnya. Ayo gitu ya. Pan segala dibeli. Kado mahal dibeli anak SD pangulikeun HP matak nguluna. Hayang baju mahal dibelikeun, hayang sepeda mahal dibelikeun, pokna jang hadiah ulang tahun anak. Komo ieu ulang tahun kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dina anak kene juz katilu dijelaskeun ka handapna. Di mana rek memperingati kelahiran Kangjeng Nabi, pertama siapkan hidangan yang banyak dengan makanan-makanan yang bagus. Alhamdulillah orang sini sudah membuktikan itu.
Betul. Tunitih saminggu sakali urang dia ge dahar jeung entong. Sakalian puting ieu mah pencit entong. Mohon. Teu biasana meuleum lauk emas, puting ieu mah hanjatkeun lauk. Naon sabab? Sabab ceuk ulama madhab Syafi'i demi memperingati kelahiran Nabi, keluarkan sedekah dengan makanan bagus-bagus. Datanglah ke pestanya berpakaian yang baru, berpakaian yang bersih, pakai wangi-wangian, sebab yang sedang diperingati bukan manusia biasa, melainkan Rasulul Alamin, Khatamil Anbiya wal Nur. Alhamdulillah. Baik tarik ngomong baik. Baik tarik ngomong. Bagian. Ngomong bagian mana jauh ya. Dia ngomong baik mah orang nyautnya. Bagian. Supaya orang turuk dan aja ngantuk soalnya berisik. Mau ngaji wis pada ngantuk. Panitia wising wingi ngantuk. Mikirin ngongkos si kiai jepriwen. Tapi katon temen dinakin mah panitia seger ini soalnya teka pacama. Jadi anak sing ngurusi lah kira-kira kayak konon ya. Sabar. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sungguh telah Allah anugerahkan kepada kalian dengan mendatangkannya Muhammad sebagai utusan. Ia membacakan ayat-ayat Allah dan mengajarkan kepada kalian tentang ayat-ayat itu, bahkan mengajarkan hikmah, segala hikmah dalam kehidupan di dunia untuk keselamatan di akhirat. Rasul tidak pilih kasih mendidiknya, sekalipun orang-orang itu pada waktu sebelum datangnya Rasul mereka dalam jalan yang sesat, bahkan memusuhi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayat ini menunjukkan firman Allah Subhanahu Wa Taala, mengingatkan kepada kita bahwa Nabi Muhammad adalah merupakan nikmat terbesar untuk umatnya dibanding nikmat-nikmat yang lain. Bapak Ibu, tidak akan ada umat Nabi yang ke surga kalau bukan karena syafaatnya. Kalau kita menghitung amal kita jauh sekali, boro-boro manjing ke surga. Nggih boten? Nah jawaban ada wetan ya mah ya. Nggih boten? Sugan teh jawabna boten. Amal yang kita lakukan, sholat kita, sedekah kita, haji kita, zakat kita, baca Quran kita tidak cukup untuk menembus surga. Terlalu mahal surga dibandingkan dengan pembayaran amal kita. Kalau bukan karena syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seorang penyair, orang yang soleh, waliullah, bersair. Abu Nuwas namanya, Abu Nuwas, atau orang menyebutnya Abu Nawas. Ilahi las tulil firdausi a'la wala aqwa 'alan naril jahimi fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzanbil adzimi. Bisa ibu, bisa sama-sama yuk. Ilahi la firdausi a'la
فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر مدبر عليم. Ini ungkapan Abu Nuwas. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Wahai Tuhanku, hamba ini tidak layak untuk masuk ke sorga karena merasa amal ibadahnya sedikit, kebaikan tidak ada, sedangkan yang dilakukan setiap siang dan malam hanyalah dosa-dosa. Maka hamba tidak layak untuk menjadi ahli sorga. Namun wala aqwa 'alan naril jahim, tetapi hamba tidak sanggup ya Allah untuk masuk ke dalam neraka jahanam. Ini adalah kalimat yang sangat berpuisi, kalimat yang menipu dalam kata-kata. Ke sorga tidak cukup, ke neraka tidak mau. Mengapa mengatakan ke sorga tidak cukup? Karena meninjau amal pribadinya itu sangat sedikit sekali kebaikan. Kenapa ia mengatakan ke neraka tidak sanggup? Karena ia merasa banyak dosa-dosa yang dilakukan. Sementara kita ini jarang sekali kita introspeksi diri. Kita lebih gampang menilai orang lain daripada menilai diri kita sendiri. Coba sekali-kali kita belajar seperti Abu Nuwas. Hitunglah amal baik diri dan hitunglah kesalahan diri. Jangan malah sebaliknya. Yang sebaliknya bagaimana? Yang sebaliknya itu amal orang dikoreksi, tapi kesalahan diri dikoleksi. Amal orang dikoreksi, dosa sendiri dikoleksi. Kan paling gampang. Setiap orang akan mudah menunjuk kesalahan orang lain, betul? Setiap orang akan lebih mudah mengkoreksi perbuatan orang lain. Ada pepatah mengatakan, semut di ujung lautan kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tidak pernah kelihatan. Itu ibarat yang tadi, amal orang dikoreksi, kesalahan diri malah dikoleksi tanpa sadar. Dengan syair yang tadi, karena merasa betapa mahalnya sorga, betapa mudahnya masuk ke neraka karena banyaknya dosa-dosa, selalulah kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan maulid ini kita mohon syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua alenia tak lumayan. Kalau dibikin skripsi mah sudah S3. Alhamdulillah. Orang sini sudah bersedekah, berpakaian yang bagus. Apa mungkin balas dendam kelamaan corona ya? Oh, di Jakarta belum boleh begini-begini. Tapi alhamdulillah penimbang kata Pak Camat zona hijau. Moga-moga terus dilindungi oleh Allah Subhanahu. Insya Allah tetap kita semangat dalam keadaan apapun, jangan pernah putus asa. Insya Allah nyareat hakikat serahkan ke Gusti Allah. Pan boga lagu nak, wih boga lagu baik lagu baik. Iya ya doa kan. Ya Rabbana bil anbiya wa bir rijali sulaha isrif anna harrul waba wa qina syarrul ulama isrif anna harrul waba wa qina syarrul ulama li khamsatun. Bisa ibu utbi biha harrul waba il hatima al mustafa wal murtada wa ibnahuma wa fatimah. Ini doa moga-moga dengan maulid Nabi dijauhkan dari wabah, khususnya wabah corona.
Gusti ku para nabina sareng jalmi sarolehna, kan gitu artinya ya. Tebihkeun tina wabana sareng tinu darolimna, amin. Insyaallah, walaupun dalam keadaan yang sangat sulit, setelah berbulan-bulan kita terjepit dengan penyakit yang wafat ribuan, moga-moga muslim yang wafat dengan wabah syahid, yang sekarang sedang sakit moga-moga oleh Allah disembuhkan, dan yang sekarang sehat moga-moga oleh Allah dijaga. Barokah maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kedua, bukti cinta kita kepada Rasulullah karena Rasul sangat mencintai umatnya. Pira kue Rasul cinta orang tercinta, leres leres. Biasana ogenan nu cinta dilawan cinta. Mun Rasul cinta ka umat tapi umatna teu cinta ka Rasul, disebutna itu mah bertepuk sebelah tangan. Mana bukti Rasul cinta ka umat? Ketika ada kenikmatan, Rasulullah akan mendahulukan umatnya. Tetapi ketika ada pekerjaan sulit yang membahayakan, maka Rasulullah akan lebih depan menjaminkan dirinya di atas umatnya. Masya Allah. Boleh saya kasih contoh. Ketika Rasul di Madinah, ini zaman sanawiyah nih, ada kitab Khulasoh namanya. Di sanawiyah diajarkan dalam Khulasoh itu, ketika Rasul di Madinah itu membuat khondak. Khondak itu parit, ngerti parit? Lubang yang sengaja dibuat, lubang yang dalam supaya musuh tidak bisa masuk ke wilayah kita. Cek urang Sunda parigian ngaran. Parit, khondak cek urang Arab. Untuk apa Rasul dengan sahabat membuat khondak? Itu untuk membatasi, meminimalisir serangan-serangan musuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena waktu itu Rasul sudah berada di Madinah. Pada saat membuat parit itu, ekonomi Rasul dengan umat, dengan sahabat diboikot oleh musuh-musuhnya. Tidak ada negara lain yang bisa menyumbang harta benda, makanan, pakaian, perbekalan, diboikot. Sehingga menurut sebagian riwayat Rasul membuat khondak 5 hari. Menurut sebagian riwayat Rasul membuat khondak 6 hari. Teuing karep teuing sabar hari. Nu jelas mah Rasul pernah ngadamel khondak. Dina ngadamel khondak parigian teh parit teh. Didinya aya batu gede nu sulit dipecah ku para sahabat. Dipalu teas, dipantek malah urung. Masya Allah. Akhirnya sahabat laporan ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wahai Rasul, di tengah-tengah pekerjaan ada pekerjaan yang sulit. Apa itu sahabat? Ada batu besar, batu hitam yang sulit dipecahkan. Kata Rasul, itu bagianku. Wah, hebat ya. Namun kiai gitu enak. Begitu umat kesulitan, kiai yang ngurusin, betul? Wah, ini banyak bencana, kiai ngurusin, pecamat ngurusin. Tapi kita mah kayaknya sebaliknya. Yang sulit-sulit kasih ke rakyat, yang enak-enak bagian kita. Betul lah, betul. Bantuan ya bantuan. Sebelum orang lainnya gua dulu lah. Gampang yang lain. Rakyat belakangan saja. Nggak boleh. Kalau kita cinta kepada Rasulullah SAW, dahulukan umat. Ketika ada kesulitan, kita yang menghadapi. Di
dibuktikan Rasulullah mantek eta batu dengan 3 kali bismillahirrahmanirrahim, pantek, bismillah, pantek, akhirnya hancur eta batu. Itu membuktikan ketika ada kesulitan di masyarakat maka pimpinan harus turun menyelesaikan. Cinta kepada umat. Terus kakak 30 menit cek panitia cenah Pak Kiai di masuk jam 11 bubar, berarti 5 menit deh. Ulang nama kakula ke panitia bae eta mah. Da cenah jelema lamun digawe esuk cenah tarunuheun. Ade bae cek. Kiai mah atoh ieu teh ngomong sagedeung mah syukur ku bina-bina. Yang kedua, pada waktu mantek batu tadi ayah sahabat Jabir ningali batu loncat tina sabuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loncat batu dari sabuk Rasul. Sahabat Jabir bertanya kepada sahabat yang lain, itu batu-batu apa? Batu nuluncat tina perut Nabi, tina sabuk Nabi. Cek sahabat, itu batu ngaganjel sabuk Rasul karena beberapa hari tidak menemukan makanan. Bayangkan perjuangan Nabi, berhari-hari tidak menemukan makanan, saking sabuk logor geus beakeun liang bari mulai namanya diganjel ku batu supaya tong morosot. Begitu mendengar berita Rasul tidak makan berhari-hari, Jabir pulang ke istrinya. Bunda, murid itu bahasa orang Panimbang. Aku melihat Rasulullah tidak makan beberapa hari. Apakah ada makanan Bunda di rumah? Cek istrinya teh aya gandum saeutik. Jeung anak me, apa anak me? Incu kambing. Tapi paling cukup ke kang Rasul wungkul jeung hiji 2 sahabat. Oke, lamun kitu sembelih kambingna, godog gandumna, dibejakeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu geus kira-kira tereh mateng, Jabir datang ka Rasulullah, "Hai Rasulullah, aku undang engkau ke rumahku. Kebetulan ada sedikit hidangan. Aku punya anak kambing kecil dan sedikit gandum untuk dihidangkan kepada Rasulullah. Bawalah 1 atau 2 sahabat untuk menemani." Waduh, titah mawa hiji atau 2 sobat. Rasul malah pengumuman, "Wahai sahabat-sahabat kaum muslimin yang sedang bekerja di handak ini, diumumkan kepada kalian semua, di antara sahabat kita ada yang menyediakan hidangan." Coba rek teu hayang kieu kumaha Jabir? Pugumaha kanan saeutik kita ngonang teh 2an paling loba. Dek teh desa-desa dikumpulkeun. Bebeja ka pamajikanna, "Bunda, itu Rasulullah kalau ngabejaan loba batur, geus garosting sak kana ge rok diangkat ka luhur. Bari ngagarewan bujur teu ateul teh ya." Sabab di luar perhitungan. Kata Nabi, "Wahai sahabat Jabir, jangan dulu diangkat itu masakan sebelum aku datang." Siap Rasul. Nurut teh Jabir mah geus soak pasrah. Karep teuing rek mah hiteun teu kumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu Rasul dibuka kemudian diangkat, sahabatnya dipanggil ngantri prasmanan kabumina sahabat Jabir. Rasul ngeuretan roti, Rasul ngeuretan daging, sahabat piwarang tuang hiji-hiji ngantri saparantos sarena wareg nembe Rasul tuang ti pengker. Ini hebatnya pemimpin, ketika ada rezeki ia makan belakangan setelah umatnya rata kebagian. Masya Allah. Ingin dicintai Rasul, turuti akhlak. Sanggup itu. Udah kawas kuring, dahar teh paneuri. Bapak-bapak geus dalahar, deui mancan, bertahan we beuteung lapar. Cek Pak Haji geratuan kiai jamaah tos nuju kayak geus nunggu tamat bisi teu kabagian eta mah ogoan. Pura-pura. Dalam arti apa? Ketika ada kenikmatan yang didapati untuk kita dan umat, dahulukan dulu umat. Sabab umat masa hade-hadena orang pamimpin-mimpin tetap disalah-salahkeun. Heeh.
jadi RT, jadi RW, jadi urang koma jadi camat, meuli mobil pajarkeun duit rakyat. Pugu ngajual cengkeh, pugu menang anjuk, Pak Camat ngiri dit mobilnya 5 tahun, dipotong gajinya tiap bulan, cek rakyat mah duit rakyat dihakan. Gede sumudonna, banyak buruk sangkanya, yang sehingga itu buruk sangka akan menimbulkan kehancuran ibadah kita. Lain ukur ka Pak Camat termasuk kata tetangga, dek ayat tetangga. Can lila di dinya lagi dek teh ekonomi na maju, usahana ujug-ujug gampang. Wah, pun mah nyupang. Wah, nyupang bae ngomong itu. Hei, jadi aja parak-parak mana ya? Bokat tipai panganan ikan aja gelem. Apa sih mak nyupang pun? Belum di pakaian yang ujug-ujug banyak aja. Dulu lawas jeung usahana sugih bae, padahal duit BRI. Mestinya umat Rasulullah tidak begitu. Bila ada orang mendapatkan nikmat kita ikut senang, alhamdulillah. Abdi baheula sok nyontokeun, ngaji di Cigeulis dicontokeun, mun tatangga meuli kursi tong keheul. Datang mobil kolbak L300 di pasar Panimbang, nganterkeun kursi sofa ka imah tatangga. Urang teh merong we tina juru kaca, bijil tong cicing wae, bantuan nurunkeun, asupkeun ka imahna. Insyaallah nu boga can ngadiukan ge, urang mah geus ngadiukan pangeulana. Aya ngajaran cenah euy. Kudu kitu. Nggak meuli TV, milu icik ibu, masangkeun naon anteno, mangnuarkeun awingna, mangnarikeun kabelna, nu boga macan nyetel ujug-ujug ngajaran manehna. Itu tanda milu bunga. Karde ieu contoh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana saudaranya mendapatkan kebahagiaan, maka ia akan ikut berbahagia. Kalau sebaliknya tetangga meuli kursi menang iri di toko Panimbang, diantarkeun ku mobil nyempil we tina janela. Pasti cenah ta kursi menang nganjuk cenah. Aing ge bisa ieu nganjuk macan. Yang lain mah milu ngadiukan mana boro-boro. Batur Umar bulan mayaran kursi, nu mayarna batur, nu geringna manehna. Tatangga meuli TV ditambah bengek, tatangga meuli motor malah batuk nageti, tatangga meuli mobil modar sekarang. Akibat naon tah? Iri dengki kana nikmat jalma sejen ngagedekeun sukudon dina hate. Kartos mending nu tadi nu boga can ngadiukan, urang ngadiukan leuwih ti heula. Alhamdulillah. Orang gak Pak Camat kudu bagi. Nih tadi yang gak bagi duit, si lemon nyen acara. Jap, ke pejabat udah kudu bagi, lemon galak mah mere duit kan? Ih, amat senaing bagi-bagi duitnya. Tekah tuh jadi, infak tuh jadi, dibere hoo, nyerekan hoo. Karena hari itu mah kiai itu boga rokok ulin ke kecamatan. Cek Satpol PP teh aya naon cenah Pak Kiai? Ah misi Pak Camat gering we. Beda geus heubeul teu ngalongok masjid uing. Datang teh ngobrol, ngalor ngidul we jika aya kepentingan menta ngomean jalan, padahal mah ngarep-ngarep balik di bahanan rokok. Ayo bager oke kudu bager. Mun pamarentah jeung ulama teh sajaran sulit mawa rakyat. Sebab yang punya umat itu satu umaro, kedua ulama. Umaro dalam hal mengatur tatanan kehidupan dunia. Ada undang-undang, ada peraturan pemerintah, kapan jalan harus dibangun, dari anggaran apa diambilnya, apakah dari sisa anggaran ataukah menganggarkan, kemana diajukannya, ini jalan milik pusat, ini jalan milik provinsi, ini milik kabupaten atau milik kecamatan. Itu semua anggarannya tidak bisa tertukar, pusing jadi camat. Datang ka dia untung tuh di demo ke jalan butuh. Kan we mah geus ngarti we ka dia. Sanajan teh itu nanggeus digiring alus gini. Pasti ujung-ujungnya naon? Butuh.
Seorang dia, alhamdulillah. Di Jakarta sote ayeuna, lain Jakarta gerak di Tangerang, lain Tangerang. Di Jakarta mah Bareto, ayeuna mah di Tangerang. Jadi masih kena provinsi mana? Banten kan, aing mah Banten kota. Saya muli aing mah. Jadi mah pun gratisnya. Alhamdulillah kudu syukuran. Tos lamun urang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh tak perbuatan Rasul. Pan surat Al-Ahzab jelas Bukhari tadi diaoskeun laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah nyata pada diri Rasulullah SAW itu ada suri teladan yang baik, mampu untuk menjadikan contoh, bukan hanya untuk kiai, bukan hanya untuk santri, bukan hanya untuk pemimpin, untuk seluruh umat. Rasul cukup, sebab Rasul manusia komplit untuk dijadikan contoh. Petani bisa nyontoh ke Rasul, pedagang bisa nyontoh ke Rasul, kepala rumah tangga bisa nyontoh ke Rasul, nu pamajikana hiji nyontoh ke Rasul, nu pamajikana loba nyontoh ke Rasul, nu jadi pejabat nyontoh ke Rasul, nu jadi kiai nyontoh ke Rasul. Sebab pada diri Rasulullah ada uswatun hasanah, ada suri teladan yang baik yang bisa menyelesaikan di tengah-tengah konflik dan bencana. Sallu ala Nabi Muhammad. Rasul itu mengedepankan persatuan. Orang beda-beda di Indonesia. Aya nu Islam, aya nu lain. Lah Islam ge macam-macam. Aya di Panimang pemerintahan pati macam-macam Islam. Tapi lamun di kota mah geus macam-macam. Da cek Nabi ge satat tariku ummati ala salasati wasabina firqatan kulum finar illa wahidatan. Umatku akan terpecah belah menjadi 73 golongan. Itu banyak. Macam-macam. Salat nawawi beda-beda. Aya nu barisna rapet, ngajaregang sajadana gede. Aya nu salat pasiksak ararangan kawas musim corona saumur umur. Urang dia eta mah. Kita rapihkan barisan kene corona. Luruskan barisan, rapatkan barisan teu daraekeun. Da sajadana pangirim ti TKW ieu. Mungkul deui teh bener. Salatna sajadah masih ararangan. Macam-macam cara ibadah. Tetapi sebagai warga negara Republik Indonesia yang dikategorikan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi satu tujuan, walaupun agamanya berbeda, walaupun dalam Islamnya tidak sama, kita jangan mencari perbedaannya tapi cari persamaannya, sebab kita sama-sama umat Nabi Adam dan Siti Hawa. Ngerti? Kalau memperbesar perbedaannya, tidak akan pernah ada persatuan dan kesatuan. Bermusuhan, boro-boro jeung nu beda agama, jeung umat seagama oge masih bermusuhan. Bubarkeun bermusuhan. Setelah Maulid Nabi, jadikan ikhwana, saudara yang bersatu, saudara yang sama-sama imannya, saudara yang sama-sama Islamnya, nusakanya sakadedeg mengharap ridho Allah. Uswatun hasanah. Rasulullah itu orang yang santun, jeung budak leutik bisa heureuy. Urang mah pan kakara jadi ustad mengesan geus mung heureuy jeung budak leutik. Rasulullah itu manusia tertinggi masih heureuy bercanda-bercanda karo bocah cilik. Masya Allah. Kadang-kadang kita makan gengsi. Uing jadi kiai cek batur, sesalaman teh embung we. Padahal manaon dengan salaman itu kecuali ayeuna mah ulah pati sesalaman bisi bapak corona nepa ka aing ge. Mangkani loba jadwal mulu dan ke pere aing lamun positif mah nya. Ulah sesalaman kieu naik hormat teh. Boga duit tong di amplopan aya kana rekening. Sabna amplop bisa ya coronaan. Insyaallah Rabbi ya karim. Rasul bisa bercanda dengan anak kecil, duduk dengan orang miskin, menjenguk orang yang sakit, takziah
takziah kepada orang yang wafat, bahkan mengantarkan ke kuburnya. Di kitab Al-Barjanji disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yajlisu ma'ahum wa ya'udu maradahum wa yusayyi'u janaizahum. Rasul teh sok calik jeung jalma-jalma miskin, teu gengsi Rasulna jaluhun derajatna di hadapan Allah, tapi bisa duduk bersama jeung jalma-jalma miskin. Malah nu miskin jadi bunga luar biasa, sabab aya Rasul jalma suci kersa calik sasarengan. Masya Allah di Rasul. Kemudian wa ya'udu mardahum, lamun aya orang miskin anu sakit ditengok ku Rasul. Urang mah pan kadang-kadang ngabring ngalong teh kanu beunghar. Wah kaji je sakit. Kieu ngendi? Rumah sakit pandeglang kabeh ngabring. Patungan ongkosnya. Padahal tidak ditengok juga, tidak disumbang juga. Wah kaji akeh duit teh. Gimana? Begitu si miskin sakit, janda tua sakit, hampir tidak ada yang melihara, tak satu pun yang menengoknya. Semua merasa gengsi, RT pun tidak peduli. Yang begitukah yang mengaku umat Rasul? Na'udzubillahi min. Alhamdulillah hujan balik sim banjir mung wis ya. Lanjut wa ya'udu mardo, tengok teka buru nengok amplop. Nu penting mah ada kepedulian pemerintah we geus ngedukung make BPJS nya. Anu miskin mau ditamayar pacamat karunya baru-baru mayar yang BPJS mulai bias ribu. Nah kemudian apabila ada yang meninggal, Rasul mengantar jenazahnya. Rasul jeung presiden gitu, Rasul pangkatna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak pernah gengsi, tak pernah merasa malu mengantarkan jenazah. Lah urang kadang-kadang lamun nu beunghar nu paeh loba nu nyolatan sabab ngarep-ngarep 10.000 tas salat. Lamun nu beunghar nu paeh loba nu nganter ka kuburan, lamun nu beunghar nu paeh loba nu tahlilan sabab berkatna loba. Begitu si miskin nu paeh eueuh nu macakeun Quran. Nu kitukah umat Rasulullah? Mari beruswatun hasanah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab Rasul mendidik kita dengan akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus ke muka bumi untuk menyempurnakan akhlak manusia. Berakhlak dengan Allah artinya kita bertauhid, malu kepada Allah, takut kepada Allah, taat kepada Allah, jauhi larangan Allah. Disebutnya takwa. Itu namanya berakhlak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berakhlak dengan sesama manusia artinya apa? Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqir kabirana. Bukan termasuk umatku yang tidak hormat kepada yang lebih tua dan tidak menyayangi kepada yang lebih